Saluton kai bonvenon al nuovo episodio. Mi faras pauson per promenadetto, char mi ancora devas fin pretigi la lezionon morgawan. Kai ancao ci semaine estos doctora seminario in Franzio, compreneble per rete, danke all'invito de collego chi anche questa esperantisto pri la artefaritezzo de lingua e kai linguaggio do multa ia fero e farendas sed sonata spauso kai ya yeah. Resto con ni kun meditu con ni danko. Saluton kai bonvenon al nova Zamenhof medito. Ci vespere mi volas leghi cae mediti con vi sur articolo quiu publicigis anonime sed ciclare estas de Zamenhof sur la esperantisto en la iaro 1893. Gi titoligas al nova ilandoi cae troveblas en pagio 171. Mi legos giuste ecte la comenzo. Niai amicoi sendube iam longe rimarcis, che gis nun la nombro de niai amicoi en Rusuio estas pli granda, ol en ciui aliei landoi cune. La causa de tiu ci shaina anomalio neniel dependas de la caractero de la nazioi, sed estas tutte simple la sequanta. Por la vastigado de nia fero in Rosuio, gis non estas usita pli da rimedui che pli da fortoi, ol por ciui aliei landoi cume. Non venis la tempo shangi la aferon, in Rosuio nia afero staras iam iom forte, ca iras iam regule antauen, tial ni nun devas por quelca tempo turni pli da ciui niai fortoi al exter Rusuio, chie nia afero estas ancora opresca o tute neconata. Foi foie ocasas al mi che eble pro mia prononzo au por la vort proviso iu volas argumenti con mi che esperanto vere estas latinida lingvo. Cai mi clopodas pazienze clarigi che temas pri contacto lingvo che oni ne povas usi la cutima in tipologia in familio in por compreni la essenzon de esperanto. Cai do hazarde ne hazarde sub mia naso aperis citiu el tiro quiu clare montras che en la vere unua periodo de esperanto la centro estis Rusuio, cae cio alia estis exter Rusuio. Do, tutte compreneble, estas slava spirito en la lingvo. Do, esperanto estas complexa creitajo, fare de homo. Cae, ciel ofte ocasas al complexai aferoi, homoi ciui ne faculas pritio, clopodas simpligi por enmeti gin en scatolon, mensan scatolon, quiu versainigus la complexan aferon, simpla cae comforta, tranquilla, ne dangera. Do, mi comprenas tion, sed shainas al mi che foie tiu besono causas blindon en la menso de la auscultantoi, cae pro tio mi iom tristetas, ni diru. Mi si volas ciu vi ancao havis samain espertoin. Ciu pri reago al esperanto, ciu pri reago al alia complexa temo. Dankon pro via atento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.